Siema, diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Mae'r heddiw degfed o fus Rhagfyr 2024. Felly, mewn yn y fideo hwn, dwi'n mynd i barhau i wneud neu mewn offerynnu ambell mwy o'r gwalliannau mewn yn y taflu'n hwn gyda'r enw'r gitutilsphp. Y diben o'r gwalliannau hyn yw i wneud yr gymwysiad hwn yn fwy cynorthwyol i'r datblygwyr. Yn enwedig, dwi'n cyfeirio at ble fel datblygwyr mae gyda ni syniadau ar gyfer rhyw taflu. Felly, mae'n agosnaid i ni i nodi lawr rhywler ein syniadau ynglyn ar strategaethau ar yn eisiau i datblygu neu ychwanegu neu gwellau i mewn yn y gymwysiad. Felly, trwy'r gymwysiad hwn, gitutilsphp, yr yn gallu datblygu rhyw fath o'r strategaeth lle yr yn gallu nodi yr manylion i lawr, ac wedyn mae'r holl amcan i hymol symudol leiddio, yr holl gweithrediad o'r nid yn unig i dogfynneiddu yr gwelliannau i mewn yn taflunau yr yn datblygu, ond hefyd pan yr yn eisiau i achub nhw i mewn yn y cartrefedd lleol ac angylsbell fel ar GitHub. Felly, yr yn gallu hynol symudol-leiddio yr holl cyfarwydd i wneud y holl cyfarwydd yn arbed amser ac i arbed gwaith trwy'r datblygu strategaethau sydd yn gallu gwneud hyn yn hynol symudol. Felly, ar y sgrin fan yma, dwi'n defnyddio yr rhyngwyneb T-Max i mewn yn yr amgylchiad o'r Cregyn Bash i mewn yn yr sequin sydd yn rhedeg fel y Cregyn Bash i mewn ar yr cyfundrefn weithrededd Windows i mewn yn Windows yn ytrach nag i mewn yn yr OSL neu yr cyfundrefn Windows ar gyfer Linux sydd yn gwahanol. Felly, i mewn yn y fe, dwi'n nawr i mewn yn yr pregell ar gyfer taflunau dan yr pregell o'r PHP project. Felly, mae'r taflun hwn, neu'r cymryd hwn, wedi ei datblygwyd i mewn yn y iaith rhaglenni PHP. Felly, os dwi'n pwyso ar y botwm Control ac wedyn B, ac wedyn y saith i dde, neu'r botwmau rheol ac wedyn B a saith i dde, felly, os dwi'n nawr yn morfio i mewn i'r pregell ar gyfer y taflun, sef gitutilsphp, ac wedyn i fewn fan yma, dwi'n gallu adolygu yr ffeil changelog .md. Mae'r lethrau MD yn cyfroi yr geiriau Saesnig markdown sydd yn safon neu ffurfryddaeth o'r ffurfryddaethu testyn. Felly, fan yma, mae gyda ni y lleill gyda'r .stwnch ar ddechreuad. Felly, fan yma ar y lleill 1, mae gyda ni y lleill gyda'r .stwnch sydd yn unigol, ac mae'r unigol .stwnch yn cynnwys yr peniad sydd y mwyaf, ac wedyn os mae gyda ni doi .stwnch fan yma ar llinell 3 fel enghraifft, felly mae'r hwn yn cynnwys yr peniad sydd nesaf yn is. Felly, mae gyda ni fan yma ar gyfer y rhestr o bethau i'w wneud yr peniad sydd yn is, neu'r peniad ar yr ail gosodlun. Felly, fan yma ar hynny'n gallu mynnu rhestr o bethau i'w wneud i mewn ysod dodiadau i mewn yn y rhestr hwn ar gyfer y taflun gitutilsphp. Felly nawr, os rydyn edrych ar ochr dde o'r sgrin fan yma, dwi'n wedi ychwanegu yr manylion ar gyfer dillangad nesaf ar gyfer y taflun hwn. Mae'r hwn gyda'r rhif dillangad o'r dydym 2 ac wedyn dyddiad 2024, mis Rhagfyr, degfed, ac ar gyfer y sylweb ar gyfer yr gwelliannau hyn, mae gyda ni sylweb o'r additional enhancements neu'r gwelliannau ychwanegol, ac yn isod mae gyda ni 3 dodiadau. Yn gyntaf mae gyda ni un gyda'r cyflwr o'r to do neu i wneud, ac wedyn yr llawn wahanol, ac wedyn mae'n hyn i ychwanegu dewisiad pan yr yn rhedeg ar gitutilsphp i rhedeg gyda'r dewis i add2
do neu I ychwanegu yr dodiad ar gyfer I wneud. Felly, ar gyfer hyn, mae angen rhaid I cachu yr dillangad cyfredol o'r taflen unwaith yn y git, ac wedyn rydyn gallu creu y rhaniad unwaith yn yr changelog.md file os nad ydy'r rhaniad yn eisoes yn bodoli. Felly, trwy'r hynny, mae'r hynny yn galluogi y datblygwr I hyn yn symudol yn ychwanegu yr rhestr o bethau I wneud, y dodiadau o'r rhestr ar gyfer yr swyddogaethau I dyblygu, ac mae'r hynny yn gwneud yr gorchwil I cadw rhestr o'r bethau I wneud yn haws, ac wedyn yn isod ar y llunell mae gyda ni yr dewisiad arall gyda'r enw save2git, lle ydyn yn achub i'r cadw far lleol, ac hefyd i'r cadw far angysbell. Ac mae'r hwn yn ddiweddaru yn hyn yn symudol yr rhif dillangad union yn y ffeiliau, union yn yr pregell o'r taflen, ac wedyn hefyd ar gyfer pob un taflen er yn gallu creu rhyw fath o'r ffeil gosodiadau ar gyfer y taflen ar gyfer y gitutilsphp. Er enghraifft, os ydyn eisiau I cadw'r gosodiadau ar gyfer, er enghraifft, os ydyn eisiau I cadw yr e-bost o'r datblygwr, os mae'r e-bost yn aros fel yr un ar gyfer y datblygwr, ar gyfer yr taflenau I gyd, er yn gallu cadw hynny I mewn yn rhyw fath o'r ffeil gosodiedig ar gyfer yr gitutilsphp. Felly mae'r hynny yn defnyddiol hefyd. Felly nawr, dwi'n meddwl y traedfa nesaf yw I dechrau I fewn offerynu yr swyddogaethau hyn mewn yn yr cymwysiad gitutilsphp. Felly nawr, os rydyn ni'n edrych ar y sgrin ar y ochr chwith, felly, yn dechrau oddi wrth y llinell 13, mae gyda ni fan yma, mewn yn yr iaith PHP, y datganiad o'r deilliad, gyda'r enw'r dollar a any settings, sydd yn cynnwys gosodiadau ar gyfer yr cymwysiad hwn pan ydyn ni'n dechrau cymwysiad hwn. Felly, wedyn mae gyda ni yr enw'r offwythiant init neu cychwyneddio. Felly, ydyn ni'n galw ar yr ffwythiant init ar y llinell 14, ac os ydyn ni'n edrych I lawr ar y llinell 231 fan yma, dyma'r ffwythiant init. Beth sy'n digwydd fan yma yw, oherwydd ydyn nhw wedi datganu neu creu dillad gyda'r enw dollar a any settings, felly mae angen rhaid I ni I datganu mewn yn yr amrediad o'r ffwythiant hwn gyda'r awth ar global neu hollfidol yr un enw'r o'r dillad I cyfeirio at yr gwrthig hynny yn hollfidol. Felly, ar gyfer yr gwerthoedd amwell ar gyfer yr e-bost, ac hefyd yr awdur, ac hefyd yr enw'r o cyfrif ar GitHub ar gyfer y datblygu hwn, felly ydyn yn gosodiadu yr rhain I fod yr gwerthoedd amwell fel fredblocks@youremail.com, yr enw ar gyfer y awdur fredblocks, ac wedyn yr enw ar gyfer y cyfrif ar GitHub fredblocks fan yma hefyd. Felly, ac wedyn ydyn yn cachu ac cymwysiad oddi wrth y ffail gyda'r enw ar y llinell 236 gitutilsphp, ac mae'r ffail hwn yr un ffail sydd yn wastad yn bodoli I mewn yn yr un pregell fel yr codtadiad ar gyfer y gitutilsphp. Felly, I garchu yr cyfeiriad cywir ar gyfer yr pregell fan yma, mae angen rhaid I ni I galw ar yr gwasadolyn fan yma, mewn NHPHP, sef tanillell, ac wedyn mewn yn y prifddiffynnau ffail, F-I-L-E, ac wedyn tanillell, ac mae'r hwn yn cynnwys yr holl clwybr i'r ffeil codtadiad cyfredol, sef yr un fan yma, sef gitutilsphp, ac pan ydyn yn rhedeg ar dyfau yr ffwythiant dirname, mae'n dim ond yn carchu yr cyfeiriad
sef y llibr i'r aplikell rhiant ar gyfer yr ffel hwn, ac wedyn yn rhedeg yr ffythiant ffel get contents neu I cerchu ac ymwysad oddi wrth y ffeliau, ac wedyn yn y ffridro neu hollti ac ymwysad ar yr arwythnod yr llinell newydd neu all slice n, ac wedyn ar gyfer pob un llinell imiwn yn y dillad hwn, sef gyda'r enw $a1 yn dolenni trwy'r pob un llinell, ac wedyn pan yn dod I hyd o'r arwythnod y cyfatarnod imiwn yn y llinell yn hollti y llinell ar yr arwythnod hwn, ac wedyn yn ambenodi y gwerth neu y gosodiad imiwn yn yr $a1 settings o'r allwedd hynny I fod yn y gwerth o'r gwerth sydd ar ôl yr cyfatarnod. Felly dyna sut yn gosodiadu yr gwerthoedd hyn ar gyfer y cymwysiad hwn. Felly nawr os yn edrych imiwn yn y panel yn isod, felly dyma'r cymwysiad o'r ffel hwnnw. Mae gyda ni gosodiad gyda'r allwedd o'r email wedi ei gosodiadu I fod yn fretblocks@someemail.com, ac mae'r hwn yn ychydig yn gwahanol i'r gwerth amwell sydd os yn edrych imiwn yn y panel yn uchod ar y llinell 233, mae'r hwn fretblocks@youremail, ond imiwn yn yr ffel gosodiadu, mae'r hwn fretblocks@someemail.com. Ar gyfer yr enw o'r awdur, mae'r hwn yr un yn y ddau ohonynt, ond ar gyfer yr enw o cyfrif ar GitHub, yn isod mae gyda ni fblocks 101 neu fblocks 1.1, ac yn uchod ar gyfer yr amwell ar gyfer y cyfrif ar GitHub, mae gyda ni fretblocks yn unig. Felly, os yn dychwelyd i'r panel yn uchod, union yn y llinellau 13 i'r 18, mae gyda ni rhaniad ar gyfer yr prafholiad o'r ffwythiant hwn. Felly nawr os yn chip y ffeil fel hwn, ac wedyn union yn y bygell yn holl o wahanol os yn rhedeg yr ysgrifen pregyn, git, wedyn utils, ac wedyn php.sh fan yma, y goffau ein hunain ar gyfer yr chrediad o'r gosiad hwn, imiwn yn y cregyn bash hwn, ac yn wedi creu imiwn yn y fideo o'r blaen yr ysgrifen cregyn sydd yn galw ar y gosiad hwn. Felly os enghraifft yn rhedeg y cyfan gorchymyn which neu pa un o gitutilsphp.sh, mae'r hwn yn rhedeg yr un sydd yn bodoli imiwn yn yr aplikell fan yma. Felly nawr, os yn cydydodi neu yn arddangos y gweisiad o'r ffel hwn imiwn ar y sgrin, ar yn gallu rhedeg y gorchymyn cat ar gyfer concatenate neu I cydydodi ar y sgrin. Felly, yn ytrach nag I adolygu yr ffel neu wneud unrhyw fath o'r newidiad imiwn yn y ffel yr yn gallu arddangos gweisiad ar y sgrin, ac wedyn trwy'r gorchymyn hwn, cat neu I concatenate neu I cydydodi, ac wedyn yr yn gallu defnyddio yr arwythnod yr all dig fel hwn, the backtick neu yr all dig I cerchu yr gwerth oddi wrth y gorchymyn which git utils php.sh sef llwybr sydd yn ei arddangos yn uchod, ac wedyn yn gallu trwy'r gorchymyn cat neu cydydodi yn allbynnu y gweisiad o'r ffel hwnnw, sef yr un fan yma. Ac beth yn digwydd imiwn yn yr ffel yw gyntaf yn benodi yr cyfeiriad o'r gorchymyn ar gyfer yr cregyn bash, sef /user, /bin, /sh, ac wedyn yn rhedeg y gorchymyn PHP, ac wedyn y llwybr i'r gitutils.php, ac wedyn y cyntaf parameter. Felly, mae'n cynsymled y hynny pan yn rhedeg yr ysgrif cregyn fan yma, gitutilsphp.sh, ond mae'n mewnbynnu y gorchymyn hyn yn ein
arbed ni yr holl amdrech I mewnbynnu yr holl lwybr o'r pregellau i'r gitutilsphp ac hefyd I mewnbynnu yr gorchymyn PHP hefyd. Felly nawr, os yr yn rhedeg dim ond ysgrif Cregyn fel hwn, sef gitutilsphp.sh fan yma. Felly nawr mae'n yn allbynnu yr gwerthoedd wedi ei gosodiadyd I mewn yn yr ffel gitutils.ini, sef enghraifft os yr edrych ar yr GitHub account fan yma, mae'n fblogs 101 ac mae'n yr un fan yma, fblogs 101. Felly nawr, os ydych chi'n eisiau I defnyddio yr gwerthoedd amwell yn y trachnag I defnyddio gwerthoedd wedi ei embenodwyd I mewn yn yr ffel gosodiadu, a rydyn gallu enghraifft I mewn yn y ffwrdd uned yn dychwelyd yn uniongyrchol ar ôl yr embenodiad o'r gwerthoedd amwell I mewn yn y ffwrdd hwn. Felly nawr, os ydyn yn awredig y gorchymyn gitutilsphp.sh fel hwn, felly nawr mae gyda ni yr gwerthoedd amwell. Felly, enghraifft ar gyfer yr enw o'r cyfrif ac mae gyda ni fretblogs yn y trac nag I fblogs 101. Ond, os ydyn eisiau I brafholi y swyddogaeth newydd hon yn wirioneddol, felly dwi'n meddwl mae angen I ni I creu y taflun yn wirioneddol. Felly I mewn yn yr pegell fan yma'r temp. Felly nawr, os ydyn dychwelyd i'r codaddiad, ac nawr os ydyn yn sylwi mas yr awrth ar I dychwelyd, sef I terfynu yr gyfeisiad fan yma, os ydyn yn achub hwnnw, ac wedyn dychwelyd i'r terfyniad o'r blaen, a wedyn rhedeg yr un gorchymyn fawr o'r blaen, gitutilsphp.sh namin n. Nawr, mae'n dweud mae'r enw'r o'r taflun yn awallu I my proj, felly dwi'n mynd I bwyso dodiad ar gyfer I derbyn hynny. Felly mae'r disgrifiad yn awallu I hynny, felly dwi'n mynd I bwyso unwaith eto ar dodiad. Felly nawr mae gyda ni yr e-post fretblogs@samemail.com. Felly mae'r hwn yn gywir, oherwydd os ydyn edrych I mewn yn gitutils.ini, felly dyma'r un e-post fan yma, felly mae'r hynny yn gywir, mae'r swyddogaeth yn gweithio yn iawn. Felly, ar gyfer yr enw'r awdur, mae hynny yn fretblogs, ac wedyn ar gyfer yr enw o cyfrif GitHub, mae hynny yn fblogs 101 sydd yn gywir hefyd. Felly, mae'r swyddogaeth hwn yn gweithio yn iawn. Ac wedyn nawr, os ydyn yn rhedeg gorchymyn I rhestru y gwysiad I mewn yn pregell gyda'r dewisiadau A ar gyfer all. Felly nawr, mae gyda ni pregell newydd ar gyfer y taflen newydd, my proj PHP, ac wedyn nawr os rhestru y gwysiad fan yma, felly mae'n wedi creu yr ffeiliau sylfaenol ar gyfer y taflen. Ac wedyn nawr, os ydyn rhedeg y gorchymyn git revlog, fel hwn, felly mae'n wedi creu yr rhif dyllangiad ar gyfer y dyllangiad gyntaf, sef yr amrymwyad cyfwynedig fan yma. Felly, ar y pwynt hwn, os ydyn dychwelyd i'r changelog.md file ar ochr dde, felly fan yma, dwi'n meddwl, ydyn gallu ar gyfer yr to-do neu I wneud ar gyfer y gitutils.ini. Felly dwi'n meddwl ydyn gallu tynnu mas neu dileu yr gair to-do fan yma oherwydd mae'r gorchymyn hwn wedi ei cyflawnwyd fel hwn. Nawr ydyn gallu symud i'r eraill fan yma I mewn yn y dyllangiad dim 2. Felly dwi'n meddwl y troedfan nesaf yw I ychwanegu y dewisiad add2do neu I ychwanegu I wneud I mewn yn y rhestr, oherwydd dwi'n meddwl mae'r hwn yr newyddiad sydd yn dilyn yn fwy anianol, os ydyn nhw'n gwneud hyn yn y trachnag I gwneud yr un arall gyda'r enw save2git, oherwydd mae'r hynny yn digwydd ar ôl pan ydyn yn ychwanegu y rhestr o bethau I wneud.
Felly nawr, dwi'n mynd i barhau i datblygu y twyddigaeth ar gyfer y dewisiad newydd hwn. Nawr, os ydych chi'n torri lawr i mewn yn y ffeil cod tadiadban yma, ar y llinell 29, dwi'n wedi ychwanegu yr dewisiad newydd fan yma gyda'r enw add2do. Felly, mae'r hwn yn gyntaf yn gofyn ar gyfer y disgrifiad, ar gyfer yr dodiad newydd hwn, ar gyfer yr dodiad i mewn yn y rhestr o beth i'w wneud, ac wedyn maen nhw'n yn derbyn yr ateb trwy'r rhedeg y ffythiad read line neu darllen llinell, ac wedyn ar ôl hynny rydyn yn rhedeg y gorchymyn fan yma git reflog sydd yn rhestru yr dillangedau i mewn yn yr cadwfar leol ar gyfer y taflun, ac wedyn rydyn yn dolenni trwy'r allbaniad, a beth sydd yn digwydd fan yma yw rydyn yn rhedeg y gorchymyn PHP exec neu i grytadadu y gorchymyn hwn, yma y gorchymyn git reflog, ac wedyn rydyn yn mewn ysod neu aseinio yr allbaniad oddi wrth y gorchymyn hwn i mewn yn yr ymrolyn hyn gyda'r enw $output neu allbaniad, ac wedyn rydyn yn allbynnu neu rydyn yn aseinio yr gwerth oddi wrth yr dachwelyd oddi wrth yr cyfilwaith i mewn yn yr ymrolyn gyda'r enw $redval neu yr gwerth dachwelwyd, ac wedyn oherwydd pan rydyn yn rhedeg yr gorchymyn hwn, mae'n hwn yn allbynnu yr lliwsogrwydd o'r llinellau. Felly, oherwydd hyn, mae gyda ni yr ymrolyn hyn sydd yn dillad, sydd yn array neu dillad. Felly, ar gyfer hyn, rydyn yn dolenni trwy'r bwbyn llinell i mewn yn y dillad gyda'r enw'r output, ac wedyn rydyn yn synchwero fan yma gyda'r mynegydau rheolaidd fan yma ar gyfer yr ffurfidaeth o'r data sydd gyda'r rhif, ac wedyn y dot, ac wedyn y rhif, ac wedyn y dot, ac wedyn y rhif, ac wedyn tanillell, ac wedyn y chwech rhif, ac wedyn y gysylltnod, ac wedyn pedwar rhif fan yma. Ac mae'r ffurfidaeth o'r data hwn, neu llinyn hwn, yn cael rholi yn gyntaf rhif ddihangiad diwethaf oddi wrth y cadwfar, fel enghraifft neu dim pwynt 1 neu dim pwynt 2, a wedyn ar ôl hynny y tanillell, ac wedyn y dyddiad i mewn yn y ffurfidaeth o'r enghraifft ar gyfer heddiw, yr 11 o'r fus Rhagfyr 2004. Mae'r hwn yn cymryd yr 6 gosod le i mewn yn yr ffurfidaeth gyda'r 6 o'r rhifau, ac wedyn ar ôl hynny mae gyda ni 4 rhifau ar gyfer yr orau ac hefyd y munudau. Felly mae'r hwn yn controli yr argraff yr amser, ac wedyn os rydyn gallu synchwero yr un sydd yn cytgymharu gyda'r patrwm hwn, rydyn yn wedyn yn torri allan oddi wrth y dylchenad, oherwydd mae'r hwn, mae'r cyntaf yr ffurfidaeth hwn, y cyntaf patrwm sydd yn cymaru gyda'r ffurfidaeth hwn, yr un sydd y rhif diweddaf ar gyfer dillangiad, ac wedyn rydyn yn cyrchu neu gynhedlu dillangiad nesaf. Felly os mae'n ein yn 1, felly yr dillangiad nesaf yw 2. I mewn yn y ffwythiant ar gyfer hyn, mae'n rydyn dim ond yn ychwanegu yr 1 i'r rhif wedi ei trosglwyddo i'r fath o'r unigolyn neu integer ar gyfer y gwerth. Ac wedyn, ar ôl hynny, beth sy'n digwydd fan yma yw rydyn yn dodlenni trwy'r pwp un ffeil i mewn yn y pregell sydd yn diweddu i mewn yn
enw'r ffeil gyda'r ontodiad perthnasol i'r taflu'n hynny. Felly os mae hynny enghraifft taflu'n ysgrifennu unman yn y iaith Go neu Golang, felly rydyn yn sbwyhoro ar gyfer y ffeilus sydd yn terfynu gyda'r .go. Os mae'n yn taflu'n ysgrifennu unman yn y iaith rhaglenni PHP, wedyn rydyn yn synhwyr ar gyfer y ffeiliau sydd yn terfynu unman yn yr ontodiad .php, yr un fodd ar gyfer y JS, a rydyn yn synhwyr ar gyfer y ffeiliau terfynu gyda'r .js, ac wedyn pan rydyn yn gallu dod o hyd o'r ffeiliau hyn, rydyn yn chwilio ar gyfer y patrwm o'r dyllangiad unman yn yr ffeil hwn, ac wedyn rydyn yn ei ddiweddaru gyda'r dyllangiad, rhif dyllangiad diweddaf neu rhif dyllangiad nesaf, ond ar gyfer y dyddiad yn ytrach na defnyddio dyddiad go iawn, rydyn yn mewn osod ddim ond cynnalwr y safle neu placeholder fel y gollwyn pan rydyn yn ymrymio newid y dde. Wedyn rydyn yn gallu alosod yr cynnalwr safle neu cynnalwr lleoliad gyda'r rhif, gyda'r dyddiad ac hefyd yr amser go iawn pan rydyn yn ymrymio newid y dde i'r cadwfa. Ond yn y cyfamser, os rydyn dim ond yn eisiau i ychwanegu rhyw fath o'r dodiad unman yn rhestr o bethau yn wneud, rydyn yn alosod hynny gyda'r cynnalwr leoliad ar gyfer yr dyddiad ac hefyd ar gyfer yr amser. Ac rydyn yn gallu gwneud hynny trwy'n gyntaf yn cerchu gymwysiad o'r ffail. Felly, er enghraifft, os rydyn yn diweddaru taflu'n ysgrifennu unman yn y iaith PHP, wedyn rydyn yn gallu cerchu er enghraifft gymwysiad oddi wrth y ffail gyda'r enw er enghraifft fel main.php, ac wedyn unman yn yr gymwysiad o'r ffeil hynny rydyn yn alosod er enghraifft rhif dyllangiad er enghraifft 1 gyda'r dyddiad 24 11 gyda'r dyllangiad nesaf sef 2, ac wedyn gyda'r cynnalwr o'r dyddiad ac hefyd yr amser sef mmdd hi neu mmdd, ac wedyn prif rhyfen h, ac wedyn bach rhyfen e, ac wedyn rydyn yn ysgrifennu yr data hyn neu'r testyn hyn wedi ei diweddarwyd i'r un ffeil gyda'r un enw. Felly rydyn yn drosodd ysgrifennu ar y un ffeil rydyn yn darllen oddi wrthynt unman yn yr un gorchymyn fan yma, ond amlwg rydyn yn cerchu y data neu gymwysiad yn gyntaf, wedyn rydyn yn gallu ysgrifennu yr gymwysiad diweddarwyd yn olaf ar ôl hynny. Ac wedyn, os rydyn symud i lawr ar y llinell 71, rydyn yn cerchu gymwysiad oddi wrth y changelog.md, ac wedyn pan rydyn yn synhwyro yr llinell ar gyfer y dechreuad neu y peniad o'r dyllangiad olaf, felly yr un fan yma, er enghraifft, a rydyn wedyn ychwanegu os nad ydy'r dyllangiad nesaf yn bodoli, rydyn yn ychwanegu hynny unman yn yr ffeil ar gyfer changelog.md, ac wedyn yn isod iddo fe, rydyn ychwanegu y disgrifiad mewn benwyd gyda'r defnyddio wrth dechreuad o rhaniad hwn ar llinell 30 er enghraifft wedi ei penodi unman yn abrywalu'n $desk2do fan yma, a rydyn yn gallu mewn osod llinell hwn unman yn yr changelog.md neu unman yn yr amrywalu'n i cynnwys data ar gyfer y changelog.md, ac wedyn rydyn yn ysgrifennu y data unman yn y ffail. Felly i arddangos hwn, felly dwi'n mynd i acip y ffeil o hwn, ac wedyn
ar mynd I troi i'r terfynach arall I yn gyntaf creu y pregell neu'r taflen newydd a wedyn yr yn gallu ychwanegu dodiadau I mewn yn y changelog ar gyfer taflen newydd hwn. Felly fan yma, dyma'r taflen rydyn wedi creu o'r blaen I mewn y fideo hwn. Felly, os dwi'n yn rhestru dwi'n gallu er enghraifft dileu rhain I gyd oddi wrth yr pregell fan yma gyda'r enw temp neu cyfamserol. Fel hwn. Nawr, unwaith eto, mae'r pregell hon yn hollol wag. Nawr, dwi'n gallu rhedeg ac yn mynd gitutilsphp.sh a wedyn, yn gyntaf mae angen I mi I creu yr taflen newydd gyda'r dewisiad N, fel hwn. Ac dwi'n mynd I mewnbynnu ar gyfer yr enw o taflen hwn, PRJ1 PHP, fel hwn. Ac wedyn dwi'n mynd I derbyn yr amwalch ar gyfer y disgrifiad, amwalch ar gyfer yr e-bost, yr enw, ac hefyd yr enw o'r cyfrif ar GitHub, ar gyfer y trwydded hefyd. Nawr, os ydyn edrych I mewn yn y pregell mae gyda ni, y pregell newydd fan yma, wedyn I mewn yna fe, os ydyn yn agor yr ffeil gyda'r tadiad, gyda'r oldodiad.php, sef prj1.php fan yma. Felly nawr, mae gyda ni rhif dyllangiad o 1 11 gyda'r amser o'r 1922. Felly nawr, os ydyn eisiau I ychwanegu rhywbeth I mewn yn y rhestr o'r bethau i'w wneud, os ydyn yn cydydodi allan cymwysiad o'r changelog.md fan yma ar y foment, ma'n ddim yn cynnwys dillangad olaf. Felly nawr, os ydyn yn rhedeg ac yn mynd gitutilsphp.sh ac wedyn gyda'r dewisiad o'r add2do fel hwn. Felly, os gwelwn da, mi ymbenwch yr disgrifiad o'r orchwil I wneud. Felly, dwi'n mynd I ymbennu rhywbeth fel to do test line 1 neu'r profholiad llinell I wneud 1 fel hwn. Ac nawr, os ydyn yn edrych I mewn yn pregell mae gyda ni yr ffeil wedi ei archib ar gefn fan yma gyda'r oldodiad.brk sydd yn censioli y ffeil sydd yn ei achubwyd ar gefn. Os ydyn edrych ar git ignore pan ydyn eisiau I achub yr diwydarau neu diwydariadau I mewn yn y cadwfar ydyn yn hollol anwybyddu unrhyw fel gyda'r oldodiad.brk oherwydd mae'r hwn dim ond yr ffeil achubwyd ar gefn. Felly nawr, os ydyn edrych ar y prj1.php fel hwn, felly nawr mae gyda ni rhif dillangad o dillangad nesaf, sef 1.2 Pellell ac wedyn yr cynalwr leoliad neu cynalwr safle. Ac wedyn os ydyn nawr yn edrych ar changelog fel hwn, felly nawr mae gyda ni rhif dillangad nesaf neu yr rhaniad ar gyfer dillangad nesaf sef 1.2 ac wedyn mae gyda ni un yna fe hefyd yr disgrifiad o'r item neu y dodiad o'r bethau i'w wneud. Felly, rydyn gallu parhau I ychwanegu y lleslau ar gyfer y dodiadau o'r gorchwilion ar gyfer y dillangad cyfredol. Enghraifft, os ydyn yn alredig ar un gorchymyn, gitutilsphp.sh gyda'r un dewisiad add2do. Felly nawr rydyn gallu ychwanegu
testline 2 neu llinell proffoliad 2 ac wedyn pwyso ar y dodiad. Nawr os ydyn nhw'n unwaith eto yn gyda dodi i addangos yr changelog.md, nawr mae gyda ni yr ail llinell yma hefyd. Felly ydyn gallu parhau wneud hynny hyd at ydyn yn barod i achub yr diweddariadau neu yr newidiadau i mewn yn y cadwfar leol ac hefyd y cadwfar angysblech. Felly nawr os ydyn yn dychwelyd i'r tyfell arall fan yma, felly pan ydyn yn barod i achub yr diweddariadau i mewn yn y cadwfar leol, ydyn gallu rhedeg y gorchemyn save2git. Felly anglyn ar y gyntaf yr gorchwil fan yma i dewisiad i ychwanegu yr add2do. Dwi'n meddwl ydyn wedi cyflawni hynny. Ydyn gallu parhau i'r newidiadau eraill. Felly ar y pwynt hwn, dwi'n meddwl ydyn gallu ychwanegu yr gorchwil ychwanegol i'r achrysur o'r bethau i'w wneud. Ydyn gallu ychwanegu dewisiad arall gyda'r enw upd2do neu upd2do. Y rheswm yw, os ydyn eisiau enghraifft, os ydyn edrych ar yr ochr o'r chwith o'r pob un llinell, mae gyda ni y cyflwr o'r pob un gorchwil i mewn yn y restr hwn. Felly, pan ydyn yn dechrau gyda'r cyflwr o'r to do, sef i'w wneud, ond pan ydyn yn eisiau i dechrau ar y gorchwil i datblygu ac i mewn offerni swydgaeth i mewn yn y codtawdiad, ydyn gallu newid y cyflwr o'r to do i UEP neu work in progress. Ac wedyn, pan ydyn yn cyflawni yr gorchwil hynny, ydyn gallu delay neu godlenni y cyflwr yn hollol cwbl hwyr fel hwn, ac mae'r hwn yn arwyddocau ydyn wedi gorffen ar yr gorchwil fan yma. Felly, ar gyfer hyn, dwi'n meddwl ydyn gallu ychwanegu y dewisiad upd2do os mae'r defnyddio yn eisiau i newid y cyflwr o bob un gorchwil. Mae'r gallu rhedeg gitutilsphp gyda'r dewisiad hwn, ac wedyn yn diweddaru y cyflwr o bob un dodiad i mewn yn y restr o bethau i'w wneud i mewn yn yr dylliangad cyfredol, sef dylliangad a nesaf i'w achub i mewn yn y cadwfa. Felly, dwi'n meddwl mae'r hon troedfa nesaf i datblygu i mewn yn y cymwysiad hwn. Felly nawr, oddi wrth dechreuad o'r ffeil codtadiad, os ydyn torchi i lawr, ydyn wedi ychwanegu dewisiad newydd gyda'r enw upd2do, upd2do. Felly, beth mae'r hwn yn gwneud yw, yn gyntaf, mae'n yn gyrchu y llinellau oddi wrth y changelog.md, ac wedyn ydyn yn datganu yr anwywolyn gyda'r enw'r $str_out neu string out neu llinell i fynd allan, sef ydyn yn gallu casglu data ar gyfer yr allbaniad i mewn yn y anwywolyn hwn, ac wedyn i mewn yn yr darlleniad for fan yma, ydyn yn darllen trwy'r llinellau i mewn yn yr ffail, ac wedyn pan ydyn yn dod o hyd o'r dechreuad o'r llinell gyda'r cysylltnod UEP neu cysylltnod 2do neu cysylltnod XMP, ac hefyd ydyn gallu ychwanegu un arall, un i'w delay fel hwn. Felly, mae'r hwn yn wrthocau, ydyn gallu diweddaru y gweithiad neu manylion i mewn yn y llinell hon. Felly, ydyn gallu creu llinell gwahanwyd gyda'r triphlyg cyfrynod fan yma. Ac wedyn, ar ôl hynny, ar y diwedd o'r darlleniad, pan mae pob un llinell i mewn yn y ffail wedi ei cyfrwyddwyd, wedi ei darllenwyd oddi wrth y darlleniad fan yma, ydyn yn hollti yr llinyn $str_out
neu string out ar y triphlyg canfrynod fan yma. Ac wedyn, rydyn yn cychwyneddio yr mynegau ar gyfer pob un llinell unman yn orymlyn dollar count I ddim, ac wedyn rydyn yn dolenni trwy'r pob un llinell darganfeddwyd unman yn yr rhaniad yn uchod, sydd yn cydymaru gyda'r patrwm trwy'n neu darganfeddwyd yn uchod. Wedyn, rydyn yn arddangos rhyw fath o diwylliant ar gyfer y defnyddiwr I dywys un o'r llinell lle, ac wedyn maen yn gofyn, ac os gwelwch yn dda, mewn bennwch y llinell ydych chi'n eisiau I diweddaru, ac wedyn rydyn yn darllen mewn bennod gyda'r ffwythiant read line neu darllen llinell, ac wedyn rydyn yn aseinio a gwedd unman i'r dollar cell line ar gyfer yr llinell dewiswyd, ac wedyn rydyn allsbynnu yr llinell fan yma, ac wedyn rydyn gofyn os gwelwch yn dda mewn bennwch yr cyflwr newydd ar gyfer y llinell hon, neu'r dodiad hon. Mae gyda ni y dewisiad o'r I wneud neu to do yn dal yn weithio arno neu work in progress, UEP neu XMP completed neu cyflawnwyd, ac wedyn del ar gyfer delete neu delay. Felly os ydych eisiau cadw'r un cyfrifiad o'r blaen, ydych gallu ddim yn pwyso o'r dodiad. Ac wedyn, os mae'r defnyddwr eisiau I mewnbynnu y disgrifiad newydd, maen yn gallu gwneud hyn neu pwyso o'r dodiad ar gyfer ddim newid o gwbl. Ac wedyn, os ydych eisiau ychwanegu rhywbeth i'r llinell, ydych gallu unwaith eto mewnbynnu hynny ar cymell os gwelwch da mewnbynwch disgrifiad ychwanegol neu'r dodiad ar gyfer ddim. Ac wedyn, rydyn yn proffoli ar gyfer cymwysiad unman yn cyflwr, os mae'r defnydd wedi benodi rhyw fath o'r cyflwr newydd benodedig, rydyn yn gallu cadw hynny, neu os maen yn gwag, felly mae hwn yn angen rhaid I ni I defnyddio'r un cyflwr wel o blaen. Yr un beth ar gyfer y disgrifiad, os rydyn eisiau I newid y disgrifiad, neu alysod yr un o'r blaen gyda'r un newydd, rydyn gallu synhwyrw ar gyfer os yma'r arwolyn y dollar cell new desk yn wag. Os ydy'r, wedyn rydyn yn cerchu yr hen disgrifiad ac wedyn aseinio i'r arwolyn hyn. Os nad ydy, felly rydyn yn defnyddio yr un newydd mewnbynwyd gyda'r defnyddwr. Ac wedyn, gyda'r disgrifiad ychwanegol, rydyn unman fan yma'r yn synhwyrw ar gyfer bodolaeth o'r gwerth hwn. Os mae'r un yn bodoli, os nad ydy yn gwag, wedyn rydyn yn cydadodi i'r arwolyn newydd hyn ar gyfer llinell newydd neu dollar new line, neu os mae'n yn gwag, felly rydyn yn gadael hynny yn wag. Felly nawr, rydyn yn unwaith eto yn aseinio a gwag i'r dollar str out, neu rydyn yn unwaith eto yn gychwynu yr dollar str out oddi wrth ddim, ac wedyn nawr rydyn yn dolenni trwy'r unwaith eto pob un llinell unman yn y changelog.md, ac wedyn os rydyn yn dod o hyd i'r un llinell fan o blaen, felly os yma llinell cyfredol yn cyfartalu i'r llinell dewiswyd gyda'r defnyddwr, felly rydyn alysod hynny gyda'r llinell newydd unman yn yr arwolyn dollar new line fan yma, ac wedyn rydyn yn drosodd ysgrifennu cymwysiad newydd i'r changelog.md a'r llinell 70. Felly nawr, os rydyn yn ychydig fel hwn, ac yn rhedeg unman yn terfynall arall fan yma, os rydyn yn enghraifft yn rhestru gweisiad, nawr mae gyda ni yr llinellau neu y ffaliau fan yma, os rydyn yn cydadodi yr changelog.md, felly dyma'r gweisiad. Nawr, os rydyn yn rhedeg gorchymyn gitutilsphp.sh gyda'r dewisiad newydd upd2do fel hwn,
nawr mae'n rhoi i ni diwylliant yma i dewis yr llinell ar yn eisiau i diweddaru. Felly anglyn ar yr llinell 2 er enghraifft, neu yr dewisiad 2 ar yn gallu diweddaru hynny. Felly mae angen rhaid i ni dim ond yn mewnbynnu yr rhif 2, ac wedyn os ar yn eisiau i newid y cyflwr ar yn gallu gwneud hyn, felly ar yn gallu newid hwn oedd yr OEP i to do neu 2do fel hwn. Ac wedyn ar gyfer y disgrifiad ar yn gallu mewnbynnu rhywbeth fel this is line 2, mae'r hwn llinell 2 fel hwn. Ac wedyn ar gyfer i rhywbeth ychwanegol ar yn gallu mewnbynnu rhywbeth fel this is additional text, neu mae'r hwn yn destun ychwanegol fel hwn. Felly nawr, os ar yn cydadodi allan i'r sgrin a gymwysiad o'r changelog.md, felly nawr dyma'r llinell fan yma sydd yn newydd diweddaryd fan yma. Felly anglyn ar yr dodiad i mewn yn yr ffeil o'r bethau i'w wneud fan yma. Felly dwi'n meddwl ar yn gallu newid y cyflwr oedd OEP, work in progress, neu'r gwaith yn dal yn cynyddu oedd wrth OEP i MP ar gyfer completed neu cyflawnwyd fel hwn. Felly nawr rydyn ni'n gallu troi at yr gorchfil nesaf, sef i ychwanegu yr dewisiad save2git pan rydyn ni'n eisiau i achub diweddardadau i mewn i'r cadwfar leol ac wedyn i'r cadwfar angysbell. Felly nawr, anglyn ar gorchfil olaf i mewn yn y restr pan yma ar y ochr dde i mewn yn ddiddynglad 2, sef i creu y dewisiad save2git. Felly nawr, os ydyn edrych ar y panel ar y ochr chwith, felly dyma'r dechreuad. Felly nawr, os dwi'n torri lawr i mewn yn yr sgrin fan yma, felly dwi'n wedi ychwanegu y dewisiad na mynd save2git. Felly yn gyntaf mae'n gofyn yr defnyddiwr i mewnbynnu y disgrifiad ar gyfer y dillingad. Wedyn mae'r cyfrwaith hwn yn hynod o'r debygol i'r dewisiad ar gyfer yr add2do. Felly yn gyntaf, rydyn ni'n cyrchu dillingad neu rhif dillingad oedd wrth yr gorchymyn git reflog. Ac wedyn, rydyn yn cyrchu yr rhif dillingad nesaf yn y unfodd fel o'r blaen ar gyfer yr add2do. Ac wedyn, yn yr unfodd rydyn yn dolenni trwy'r pob un ffeil i mewn yn y pygell ar gyfer taflun sydd gyda'r fe yr oldodiad ar gyfer yr iaith rhaglenni o'r taflun hynny. Felly os enghraifft mae'r taflun neu'r enw o'r taflun neu arfaidd yn diweddu gyda'r PHP, fel enghraifft pan yma mae gyda ni gitutilsphp, felly rydyn yn gwybod mae'r iaith rhaglenni ar gyfer taflun hynny, PHP, felly rydyn yn archwilio neu synhwyro ar gyfer y bodolaeth o'r ffeiliau hyn sydd yn bodoli i mewn yn y pygell ar gyfer y taflun fan yma, ac os mae ei yn bodoli, wedyn rydyn yn cyrchu y gymwysiad ac wedyn rydyn yn alusod yr rhif dillingad ar gyfer yr ffeil hwn, ac wedyn rydyn yn alusod gyda'r rhif dillingad go iawn nesaf, ac wedyn rydyn yn drosodd y sgrif arno fe. Felly, pan rydyn yn galw ar yr add2do, rydyn yn enghraifft yn cynhedlu rhif dillingad nesaf, sef os mae'r rhif dillingad 0.1, neu wedyn yr un nesaf yw 0.2, ond yn trachnag i mewnbynnu yr dyddiad ac hefyd yr amser rydyn yn gadael, hynny i fod yn gyfamser y llythrennau MD cysylltod prifrys yn HE oherwydd rydyn yn dal yn adolygu codnodiad i mewn yn y taflun hwn, ond pan rydyn nawr yn galw ar dewisiad hwn
i save2git i achub i git. Wedyn nawr yn alasodi yr canalwr leoliad neu y placeholder gyda'r dyddiad ac hefyd yr amser go iawn. Felly dyma beth yma'r llinellau hyn 63 i 65 yn gwneud yn alasod canalwr lleoliad gyda'r dyddiad ac hefyd yr amser go iawn. Ac wedyn yn diweddaru y changelog.md hefyd lle o'r blaen yn mewnbynnu neu mewnosod yr canalwr gofod neu safle ar gyfer sylweb ar gyfer dylliangad gyda'r gerau leave comment blank. Nawr yn alasod hynny gyda'r sylweb mewnbynnud gyda'r defnyddiwr o'r blaen yn gynerach ar llinell 30 fan yma yn asenio ar mewnbyniad ar gyfer disgrifiad ar gyfer dylliad hwn i mewn yn yr anwolyn $rel comment. Felly nawr yn alasod ar leave comment blank gyda'r mewnbyniad hynny. Ac wedyn hefyd yn alasod yr canalwr ar gyfer y lleoliad ar gyfer yr sylweb gyda'r dyddiad ac hefyd yr amser go iawn. Ac wedyn yn delay neu yn godeni mas yr cyflwr ar gyfer phwb gorchwil i mewn yn yr llenllau ychwanegwyd ar gyfer y dylliangad hynny. Wedyn, yn galw ar ffythiant i save2git. Felly beth yma hwn yn gwneud? Felly, yn islaw, os yn edrych ar ffythiant save2git fan yma, a felly, yn gyntaf yn cerchu yr enw'r o taflun wrth yr pregell oherwydd os yr defnyddio y cymwysiad hwn, gitutilsphp, yn enwi yr enw o'r pregell yr un fel yr enw o taflun. Wedyn, yn gwneud yn sicr mae'r llyfrgell neu cadwfar git bodoli trwy'r rhedeg o crymyn git status. Ac wedyn, os mae'r yn dychwelyd yr gerau on branch main, felly mae'r hwn yn arddocau i ni, mae'r cadwfar leol yn bodoli. Wedyn, yn gallu rhedeg o crymyn i ychwanegu. Ac wedyn yn gallu rhedeg o crymyn i amrymo dywedariadau gyda'r rhif dylliangiad o'r blaen. Ac hefyd yr sylweb neu disgrifiad mewnbynnud gyda'r defnyddiwr. Ac wedyn yn allbynnu yr hyfforddiannau neu yr cyfarwyddiadau ar gyfer defnyddiwr i uwchlwytho yr diweddariadau diweddaf i'r cadwfar angysbell ar GitHub hefyd fan yma. Felly nawr yn gallu prawfholi yr newidiadau diweddaf hyn os nawr yn fel ac wedyn, os nawr yn dychwelyd i'r cyfynell arall, mae gyda ni yr pregell fan yma gyda'r ar gyfer y prawfholiad. Felly nawr, os yn rhedeg o gychwyn git status fan yma, felly mae'n dweud mae gyda ni yr ffeiliau hyn wedi ei newidwyd. Felly, os ydyn eisiau i achub yr newidiadau hyn, os ydyn enghraifft edrych i mewn yn yr changelog fel hwn ar gyfer y taflun hwn, felly nawr ydyn ar fy mynd yn y canol o'r gwneud yr newidiadau i mewn yn dylliangiad dydym 4 ac mae gyda ni yr canalwr leoliad ar gyfer y dyddiad ac hefyd ar gyfer amser i mewn yn y llythrennau hyn upd2do. Felly nawr os yn rhedeg y crymyn enghraifft i git utils ph.sh os nawr yn rhedeg o crymyn save2git fel hyn,
Felly nawr mae'n dweud, os gwelwn da, mewn bynwch yr disgrifiad ar gyfer y dyllingiad. Felly ar gyfer hwn, ar yn gallu dweud rhywbeth fel dyllingiad pedarydd, neu mae'r hwn y pedarydd dyllingiad fel hwn. Ac nawr, mae'n wedi rhedeg o crymyn git add ac hefyd git commit, neu git ychwanegu a git i amrymo yn llwydanus, os ydyn nawr yn rhedeg o crymyn git status. Felly nawr mae'r popeth wedi ei archibwyd i mewn yn y cadwfar leol. Os ydyn edrych enghraifft ar i mewn yn y codtadau ar gyfer prj1.php fan yma. Felly nawr mae'r rhif dyllingiadau yn gyda fe yr dyddiad ac hefyd yr amser go iawn. Ac os ydyn edrych i mewn yn yr file changelog hefyd. Felly, yr un peth, nawr mae popeth wedi ei achubwyd i mewn yn yr cadwfar leol. Felly, y traethfa nesaf yw i rhedeg o gorchmyn hwn i wthio yr cod newidwyd i'r GitHub, ond nid ydym ni'n mynd i wneud hynny ar gyfer yr taflion hwn, oherwydd mae'r hwn dim ond yr pregell ar gyfer yr prawfholiad. Felly, i prawfholi dewisiadau eraill, enghraifft add2do ac hefyd i upd2do, ydyn nhw'n gallu nawr yn arddangos hyn i mewn yn y pregell hwn. Felly, nawr os ydyn nhw'n rhedeg y crymyn, gitutilsphp.sh add2do fel hwn, ydyn gallu dweud rhywbeth fel mae angen i datblygu rhyw fath o'r dewis-lein newydd ar gyfer yr dewisiadau ychwanegol. Felly, nawr, os ydyn edrych i mewn yn yr ffeiliau nawr, gyntaf i mewn yn y changelog.md, nawr mae gyda ni dylliangad nesaf 5 gyda'r cynaliwr lleoliad ar gyfer y dyddiad ac hefyd yr amser pan ydyn yn achub yn go iawn, pan ydyn nhw wedi gorffen gyda datblygu i mewn yn y dylliangad hwn, pan ydyn nhw'n cyrraedd hyd at diwedd o'r cyfnod hwn, sef y dylliangad 5. Felly ydyn gallu rhedeg yr un cychwyn gyda dewisiad save2git, ond ar y foment, oherwydd ar nawr wedi dechrau yr dylliangad newydd, nawr mae gyda ni cynaliwr lleoliad ar gyfer y dylliangad hwn i mewn yn y changelog.md. Ac wedyn os ydyn edrych i mewn yn codaddiad go iawn, prj1.php fel hwn. Felly nawr mae gyda ni unwaith eto yr cynaliwr lleoliad ar gyfer yr rhif dylliangad 5 fan yma ac hefyd fan yma i mewn yn y sylweb. Nawr, ydyn ni wedi prawfholi, mae'r dewisiad add2do yn gweithio yn dda. Nawr, os ydyn ni eisiau enghraifft i ychwanegu rhyw fath o'r gorchwil arall i mewn yn yr un dylliangad ydyn gallu rhedeg yr un gorchymyn gyda'r un dewisiad yn gwmws, sef add2do fel hwn. Ac nawr ydyn gallu ychwanegu yr gorchwil arall fel enghraifft. Mae angen rhaid i ni deilisiadu a defnyddio'r cyn arddangos unrhyw data. Felly nawr os erbwyso ar y botwm fan yma, nawr mae gyda ni yr ail gorchwil fan yma i mewn yn y rhestr, i mewn yn y dylliangad cyfredol. Felly nawr os ydyn eisiau i prawfholi yr dewisiad arall, sef i ddiweddaru yr gorchwil ar gallu rhedeg ar un gorchymyn gitutilsphp.sh gyda dewisiad namin upd2do namin upd2do fel hwn. Nawr mae gyda ni dewisiad ynglyn ar pa llinell ydyn eisiau i ddiweddaru. Dwi'n mynd i dewis llinell 1 fel hwn. Nawr mae gyda ni dewisiad i newid y cyflwr. Dwi'n mynd i newid y cyflwr wrth to do, neu wneud i UEP, neu gwaith yn gynyddu, neu work in progress fel hwn.
ac wedyn ar gyfer y disgrifiad, dwi'n mynd i cadw'r un fer o blaen, ond dwi'n mynd i ychwanegu disgrifiad neu manylion ychwanegol fel ar gyfer y diwylliant newydd ar gyfer yr dewisiadau ychwanegol. Dwi'n mynd i ychwanegu hwn, sef i ychwanegu y dewisiad ar gyfer cymorth, ac wedyn pwyso ar y dodiad. Nawr, os ydyn unwaith eto yn edrych i mewn yn yr changelog.md, nawr mae gyda ni yr cyflwr newydd ar gyfer y gorchwl hwn, ar gyfer yr diwylliant, ar gyfer yr dewisiadau ychwanegol. Mae gyda ni y cyflwr o'r UEP, neu yr gwaith mewn cynyddu, neu yn cynyddu, ac wedyn mae gyda ni manylion ychwanegol, sef i ychwanegu dewisiad yr cymorth hefyd. Nawr, os ydyn wedi gorffen gyda'r datblygu ac rhaglennu yr swyddogaethau hyn, ac nawr ydyn yn barod i achub y diwyddoriadau i mewn yn y cadwfar, ydyn yn gallu nawr unwaith eto rhedeg y gorchymyn y save2git fel hwn. Ac wedyn, ydyn yn gallu ar gyfer disgrifiad ar gyfer dylluan hwn mewn bynnu rhywbeth fel y diwylliant newydd, ac hefyd y dillsiadau o'r defnyddwr. Nawr, os ydyn yn rhedeg y gorchymyn, git status neu git cyflwr, felly mae'n dweud mae popeth wedi ei ymrymwyd, felly mae'r diwyddoriadau wedi ei achubwyd i mewn yn y cadwfar git leol. Nawr, os ydyn unwaith eto yn edrych i mewn yn yr changelog.md, nawr mae gyda ni yr cynalwr ar gyfer yr leoliad ar gyfer y dyddiad ac amser wedi ei troi i'r dyddiad ac amser go iawn, ac os ydyn nawr yn edrych i mewn yn yr cod tarddiad hefyd. Felly, yr un peth, mae gyda ni yr dyddiad ac hefyd yr amser go iawn yn ytrach na defnyddio y cynalwr leoliad. Felly, ar y pwynt hwn, dwi'n meddwl ydyn yn gallu achub yr diwyddoriadau i mewn yn yr cod tarddiad ar gyfer yr gitutilsphp i mewn yn yr cadwfeydd leol ac angysbell ar GitHub. Felly, i wneud hyn, yn cyntaf beth i wneud yw i wneud yn sicr mae popeth wedi ei dacluso i mewn yn y pregell i wrthwyddo neu i achub. Felly dyma'r pregell ar gyfer y tableau hwn, ac fel ydych chi'n gweld, mae gyda ni ffeiliau swap neu trwcio oherwydd ydyn dal yn y cyfarwaith o'r adolygu y ffeiliau hyn, sef changelog.md, ac hefyd gitutilsphp ac hefyd gitutils.ini hefyd. Ond gyda'r ffeiliau hyn, maen nhw'n wedi ei rhestrid i mewn yn yr ffel gitignore i'w anwybyddu. Felly, dwi'n meddwl mae'r rhain yn derbynadwy. Ynglyn ar yr unfan yma, mae'r hwn yn ffel cyfamserol, dwi'n gallu dileu hynny. Felly, os ydych i mewn yn yr ffel ar gyfer yr changelog, neu yr gofnodiad ar gyfer y taflu'n hwn, fan yma ar ochr y de, felly, ydyn yn y cyfarwaith o dechrau i defnyddio y swyddogaethau newydd fan yma, fel ydych chi'n gweld, dwi'n wedi yn waith law wedi ychwanegu yr UMD, yr HE, sef y cynadlwr lleoliad ar gyfer y dyddiad ac hefyd yr amser, os ydyn eisiau defnyddio yr cymwysiad hwn ar ei hunan. Felly, ynglyn ar yr un fan yma, y gorchwyd fan yma ar gyfer yr ffel ini ar gyfer y gosodiadau, dwi'n gallu mynysodd y cyflwr hwn. Felly, mae gyda ni nawr yr reolaidd neu reoleder o'r defnyddiad o'r cyflyrau ar gyfer y pob un gorchwil i mewn yn yr dillangad gyfredol, sef y dillangad 2.
Dwi'n meddwl mae'r rhain yn gyd wedi ei cyflawnwyd. Nawr dwi'n gallu acip y ffeil. Ond hefyd, os dwi'n yn weithlaw yn newid yr sylweb ar gyfer y declariad hwn i fod yr canalwr llewllad, sef yn gyntaf yr agor, yr rhanfach ongl, ac wedyn y triphlyg tanllell 1, 2, 3, ac wedyn yr geiriau leave comment blank i mewn yn y brif lythynau, neu i adael y sylweb yn wag fel hwn, ac wedyn y triphlyg tanllell unwaith eto 1, 2, 3, ac wedyn y cae rhanfach ongl fel hwn. Felly, rydyn gallu acip y ffeil hwn. Ac wedyn, os rydyn yn symud i'r panel ar y ochr chwith ar uchod, trwy pwyso ar yr Ctrl B neu Rheol B, ac wedyn y saith i chwith fel hwn, ac nawr os rydyn yn unwaith eto morlio i'r brig, ac wedyn ar gyfer y dillad cryfdol, rydyn gallu troi hynny i dydim 2, ac wedyn y canalwr dewliad gyda'r UMD gysylltnod prif lythyr H, bach lythyr E, ac nawr dwi'n mynd i gwirio ydy unrhyw digwyddiad o'r rhif dillad arall sydd yn carsioli yr rhif dillad ar gyfer y cod tarddiad hwn cyfredol nac ydy, felly dyna ni i gyd i mewn yn yr ffeil fan yma ar gyfer yr rhif dillad ar gyfer y ffeil hwn, i mewn yn y tablyn hwn. Nawr, os rydyn yn acip y ffeil hwn, ac wedyn nawr os dwi'n yn ymadael fel hwn, ac wedyn nawr os dwi'n rhedeg y gorchymyn i wirio pa un o'r ysgrif cregyn gitutilsphp.sh dwi'n yn rhedeg, felly does dim unrhyw un fan yma. Felly nawr dwi'n meddwl mae'n angen rhaid i mi i diweddaru y cregyn bash hwn. Felly nawr, os dwi'n agor fy'r ffeil ar gyfer y gorchymyn rhedeg ar gyfer y cregyn bash, sef i mewn yn gartref yr pegell, ac wedyn bash, ac wedyn .bash areg, a wedyn pwyso ar y botwm dodiad fel hwn. Felly, os rydyn gweld fan yma ar y llinell 194, mae gyda ni yr allforiad o'r amrwolyn amgylchiad path ar gyfer y rhywbeth ar gyfer y cregyn i archwilio ar gyfer yr gorchmynion. Felly, dwi'n wedi cynnwys yr un fan yma sydd dan yr ec, ac wedyn users, ac wedyn administrator, ac wedyn bin i mewn yn Windows. Felly, mae'r hwn wedi ei gosodiadu i mewn yn yr cregyn bash fan yma. Felly, mae angen i ni dim ond i cymwysio yr newidiad hwn trwy'r rhedeg cregyn bash gyda'r dot, ac wedyn gofod le, neu gwag le, ac wedyn yr enw'r o'r ffail sef cregyn bash hunain, neu dwi'n gallu defnyddio yn y un fodd yr allwaith a'r source hefyd fel hwn i cymwysio yr cregyn bash, ac wedyn rydyn yn gallu unwaith eto rhedeg o gorchymyn which gitutilsphp.sh fel hwn, ac nawr maen nhw wedi darganfod yr ysgrif cregyn. Nawr rydyn yn gallu rhedeg o gorchymyn gitutilsphp.sh fel yma gyda'r dewisiad save2git fel hwn. Nawr maen nhw'n gofyn ar gyfer y disgrifiad ar gyfer dillangad. Felly, dyma'r disgrifiad ar gyfer y dillangad hwn, sef
ychwanegwyd dewisiadau add2do, upd2do, ac hefyd save2git, ac wedyn nawr dwi'n mynd i pwyso ar botwm dodiad. Felly nawr, maen nhw wedi achub yr diweddariadau yn... Nawr, maen nhw wedi achub diweddariadau yn llwyddiannus gyda'r geiriau llwyddiannus yma. Felly os yr un yn rhedeg o crymyn git status neu git cyflwr. Felly maen nhw'n dweud mae'r cadfar wedi ei diweddaru. Felly does dim unrhyw beth i amrymo. Mae'r coeden gretediedig yn lan. Ac hefyd, os yr nawr yn rhedeg o garchymyn, git reflog, fel hwn. Felly, nawr mae gyda ni yr rhif detholiad gywer, sef 2, ac wedyn y dyddiad ac hefyd yr amser, sydd yn gywer hefyd. Felly nawr, dwi'n mynd i rhedeg o garchymyn yma i wthio taflen hwn i'r cadfa anghysbers. Felly dwi'n mynd yn gyntaf i deiblegio y llesban yma, o hwn, ac wedyn i'w gludo mewn, ac wedyn nawr dwi'n mynd i pwyso ar y botwm dodiad. A dyna ni. Ac nawr, os rydyn edrych ar yr cadfar ar-lein a GitHub, felly ynglyn ar enghraifft changelog.md ac hefyd gitutilsphp, maen nhw'n dweud mae'n rhain wedi ei diweddaryd 3 munud yn ôl os yr yn gor y changelog.md. Felly nawr mae hynny yn cynnwys yr manylion diweddaf ac hefyd os yr yn edrych ar gitutilsphp hefyd. Felly nawr mae hwn yn cynnwys dewisiadau newydd hefyd, sef save2git fan yma, ac wedyn yr upd2do, ac wedyn yr add2do. Felly, ar y pwynt hwn, dwi'n meddwl mae'r fideo digon hir. Diolch yn fawr am eich gwylio. Dwi'n gobeithio ydych chi wedi mwynhau ac yn darfod defnyddiol. Peidiwch a cofio i tanysgrifio ac i hoffi ac i gyfrannu. Tan y tro nesaf, cadwch yn saff ac yn iach, a hwyl.